Кунта вӗренме кӗрес тесен ҫирӗп хул-ҫурӑмлӑ спортпа туслӑ пулни ҫителӗксӗр. Пӗлӳ пухнӑ хушӑра шкулта вӗреннӗ кашни предмета лайӑх пӗлни пӗлтерӗшлӗ. Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче уҫӑ алӑк кунӗ иртрӗ. Ҫитӗнсен ҫар ҫынни ҫӗршывӑн чӑн-чӑн хӳтӗлевҫи пулас ӗмӗтпе пурӑнакансем кунти вӗренӳ йӗркипе паллашрӗҫ. Хулари тӗрлӗ шкултан килнӗ хӑнасене технологи урокӗсем иртекен кабинетпа паллашма сӗнчӗҫ. Ахаль чухне кунта шавлӑ пулсан вӗренӳ ҫулне вӗҫленӗ май кадетсем тӗрӗслев ӗҫӗ ҫыраҫҫӗ. Кадет корпусӗнче кашни предмета тӗплӗн шӗкӗлчемесӗр май ҫук. Технологи вара пӗлтерӗшлисен йышӗнче. Малашнехи профессине космонавтикӑпа, авиаципе, конструктор ӗҫӗпе ҫыхӑнтарас текенсене кунта илнӗ пӗлӳ кирлӗ пулатех. Занятисенче вара малтан физикӑра, химире, математика урокӗнче мӗн вӗреннине тӗпе хураҫҫӗ. Сӗтел-пукан та тӑваҫ, кормушкӑсем те тӑваҫ, самолетсем те тӑваҫҫӗ, радиотехникӑпа та ӗҫ тӑваҫҫӗ. Унтан пӗтӗм искусство енпе те касса, япаласем касса ӗҫ тӑваҫ. Унтан вӗсем, самое главное, саккӑрмӗш класра проект ҫыраҫ. Хӑйсене валли професси тупса 30 ҫул малалла программа ҫыраҫ. Саккӑрмӗш класра, тӑххӑрмӗш класра уже вӗсем конструкци самолетне вӗренеҫ. Дополнительно унтан вуннӑмӗш класра пилотаж и динамика полета. ОБЖ урокӗсенче пулас ҫар ҫыннисем кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал салатса пуҫтарма хӑнӑхаҫҫӗ, ҫавӑн пекех инкеке лекнӗ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу кӳме. Ачасен тӗп ӗҫӗ ытти шкулти пекех – пӗлӳ пухасси. Ҫав хушӑрах кадетсен ытти ӗҫ-пуҫра та хастар пулмалла. Кунта темиҫе спорт залӗ, тренажер пӳлӗмӗсем, хушма пӗлӳ класӗсем пур. Пысӑк залра час-часах кадет оркестрӗсен концерчӗсем иртеҫҫӗ. Апла музыка инструменчӗсемпе калама та, балсенче ташлама та пӗлмелле. Кадет корпусӗнче эпӗ пиллӗкмӗш класран пуҫласа вӗренетӗп. Чӑваш корпусне эпӗ хамӑн кӑмӑлпа килнӗ. Ачасем валли кунта тӗрлӗ кружоксем пур. Вӗрентекенсем кашни урок предметах лайӑх вӗрентеҫҫӗ, ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Эпӗ спортпа килӗштеретӗп. Ҫӑмӑл чупассине те, йӗлтӗрпе ярӑнассине те, баскетболпа, футболта. Пирӗн шкулта тренерсем питӗ опытлӑ, лайӑх та. Эпӗ садикранах ташлама юратнӑ. Паян та кадетсен ташӑ ушкӑнӗнче ташлатӑп, кадетсен балне хутшӑнатӑп. Ачасен тепӗр вӗренӳ вырӑнӗ плац. Кунта стройпа тӗрӗс утма, хӗҫ-пӑшала тыткалама хӑнӑхтараҫҫӗ. Ку лаптӑк хӗллехи вӑхӑтра кӑна вӑхӑтлӑх шӑпланать. Ҫуркуннерен мӗн кӗркуннеччен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ кадетсем. Вӗренме кӗме ансат мар. Кадет пулса тӑрсан малтанах ҫирӗп йӗркене хӑнӑхмалла, кайран килти пекех туйӑнать, теҫҫӗ ачасем. Мана питӗ килӗшет кунта физкультура. Эпир физкультурӑра чупатпӑр, футбол вылятпӑр, баскетбол вылятпӑр. Нумай мӗнсен зачетсем сдавать тӑватпӑр. Ман кадетский корпуса килес килчӗ. Ман ҫак кадетский корпусран тухса кайсан ман питӗ хытӑ военный пулас килетчӗ. Ман юлташсен тоже Хусанра вӗренеҫҫӗ ҫак кадетский корпусра. Ман тоже усем пек тухса каяс килет корпусран, пӗтерсе корпуса. Ман брат тоже кун ҫак корпуса вӗренсе тухса кайнӑ. И халь военныйне поступать тунӑ. Абитуриентсене кадет корпусӗнче кӑҫал та хаваспах кӗтеҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш класа килекенсен экзаменӗсем ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланаҫҫӗ, вуннӑмӗш классен утӑ уйӑхӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.